het lo khat hon gen nuam ing. Ka sanggamnu Piang Ngaih Don luanghawm hong sih tak ciangin ah, a luanghawm tungtangah inntek vai hong puakpih, pa dinmun, nu dinmun a, sanggam dinmun a hong ding ZISC pan ahi zong, ZCS pan ahi zong, MCCS pan ahi zong, a kuamah ciatte tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. A kitangsam bangbang note in zum kong mang bok kong hon phutsak a, a kitangsam bangbang sum le pai, kun le nek le dawn ahi zong a tuamtuam hon vaihawmsak neih manun ah, thuk ding hi leh lungdam zong hong ko zo lo phial ka hih manin ah, nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua ciangin zong upmawh lohpi khat in ah, khua panin ah kithawi in ah Singapore pai ding cih thu ang tun tak ciangin ah, lampi ah vanleng, Zangkong pan vanleng kituang in ah, tua sung zongah kei cikmah Kawl zong nih, khat vei nih vei zong hamsa sa pen hih Singapore pai ding cih pen ka thuak, ka lungsim hong buai mahmah in ah, tua pan hon tonpih Muangnu tung mahmah zongah nakpi takin ah ka lungdam hi. Hih pan zintunna, tutna khawlna, nek le dawn, vai khempeuh hong panpih paliante kong biang le bangkuak kitung in ah, tua sung zongah nek le dawn, tutmun khawlmun te nuam mahmah in ah, tua sung zongah a kitangsam bangbang in ah nek le dawn, lupna, tutna khawlnate hong vaihawmsak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam. Tua ciangin zong ZCS panin ah zong, kei Pasian sila khat ka hihna tawh zong hong it in, zah palangte inn zongah zan nih bang pawlpite in hon tutpih in ah, tua sung zongah thungetna, lasakna ahi zong, nek le dawn, tutmun khawlmun, lupna ding a tuamtuam hong vaihawmsak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua khit ciangin ah a kuamah ciat in hih hunte, vaite, na thuakte uh, na pilnate uh, na ngaihsutnate uh sik loin, hih ciang hong lungkhampih, hong dahpih, hong kahpih in, pa dinmun, nu dinmun, sanggam dinmun ah hong din bek tham loin ah, note thalawhsa, inn lum lo lum zong tungsak man loin ah, hih bangin ah ka sanggamnu na itna uh le ko a nungta laite nong thasiatpihna uh, nong khuangaihpihna uh ahi sum le pai nong piaknate uh zong Topa'n ama i kamciam ahi a zah 30, a zah 60, a zah 100 le a tuktuk a henin in note lunggulh thupha tuamtuamte hong pia hen la, mailamah a kuamah ciat in cidam ludam in na sepna, na mawlna, na zonna, na vaina, na tukna, na sawmnate uh Topa Kha Siangtho in gualzawh matut daupainate tawh hong kalsuanpih tawntung ta hen. Tua ahih manin ah, kong gen khak loh kei pen lungdam koh cih khawng zong mi mai zongah pau thei mel lo hi in ah, lungdam koh cih khawng a zang ngei mel lo, mate kamsiam dakdak lo te pawl ka hih manin ah tua sung zongah hon theisiam in ah, lungdam, a lungdam loh a phamawh hi. Lungdam ing a ci kei phial zong lungdam, a lungdam loh a phamawh hi ci-in ah non ngaihsak siam, non ngaihsiam ding uh mate. Tua a munmun, a sansan, a phuaihphuaih, a tuamtuam in ah huhna panpihna tampi tak kingah ahih manin ah, tuate sungah nakpi takin ka lungdam uh hi. Tuate note geelpihna, hawmpihna tawh zong Singapore panin ah khua dong puak kisawm in ah tua sung zongah hunte vaite a kitangsam bangbang in ah nu dinmun, pa dinmun le sanggam dinmun ah hong dinpih in, thungetna, lasakna mah zongah nong panpih lai nading uh le khua ah ka tun uh ciangin zong no a ding a kitangsam bangbang in ah thu hon ngetsak ding hi ung. Kote piak theih bangmah om lo in ah i biak a nungta Pasian in a kitangsam bangbang in note mimal khat kim ciat tungah thupha tawh ama hehpihna Kha Siangtho tawh hong mapanpih tawh tung ta hen. Ka lungdam hi. Amen.